Doğru stener. Plan minus ett. Dörr öppna. Dörr stänger. I came all the way to building 2014 by RC His Service. Plan 0. Dörr öppna. Dörr stänger. Dörr stänger. Tryck på min sätt där. Plan minus ett. Dörr öppna. Kommer in den där. Går det dit? Jag ska ta en tur upp här. Ja, men kom igen. Oh. Match one. Dörr stänger. Plan 0. Dörr öppna. This is a Kleiman elevator built by RC. Dörr stänger. In 2014. Plan minus ett. Dörr öppna.